I awri ya khappud wa ka Assam dang jur i kat dang mih ki sngi. Heiwa ynne ka sngi ki pulit ka Assam chirup wa ki dkhot ka KSA, deilang wa ki bru Karbi, da wan ki chapoh u pud pynthor ka chnong Lapangap, heiwa ki pulit ka Assam da chna ki leh ya ka kam yong ki. Hadien ini, ki kattu katni ngut ki bru na Lapangap da yah ki ya ki pulit ka Meghalaya cha ini i thaw, heiwa ki Karbi da siat ki da kiwa tur cha ki pulit Meghalaya. Mar jia ini, ki pulit wa kiwa yah ya ki da yut ki na ini i thaw. Hawa yaklam wa u Secretary ka Lapangap da ong u wa la man kat wa man leh, ym chah ki wow em kani ka kam ki pulit ka Assam ha ini i pynthor wa dang hap hapoh u pud yong ka chnong Lapangap. Da pyntip u leh wa deiwa em kani ka kam hapoh kani ka thaw, daw pynsuk ka ya ki Karbi wow psiah wow kam tre ya kini ki thaw ki hali pynthor. Kamnu neh ki hini cha nga ong boi phi bud phi hadien. Ym hoi nong neh phi hini. Chat tai tai lai klam. Oh, leh ten song sang tæ u pulit leh. Hi. Ten song sang go. Hi si.